Caag tawm rua qaab lug pw noj mov taag tsi ntim su le lug hais, yuav lug pw le lawm hais xwb lauj. Tej quas puj no ntuj, cia li sawv moog, yuav hais pes tsawg zag, yuav tsaa pes tsawg zag li. Txuas mas moog es txhaj le nquag moog. Niam, kuv nkeeg li koj tsi ua no. Tsi xav los ua ces tub nkeeg tag npaum li lauj. Kuv nkeeg li koj tsi ua. Cas tub nkeeg tag npaum li tej. Me tub, ces ib tag kis los tav tsam no tsis ua tshais nej noj lawm. Yus niag ntxhais pw ib tag kis no kuv yuav npaj ua tsuas kuv nrog Nkauj Luaj teb kuv tsis khoom. Yus mam txib yus niag ntxhais hauv ko. Me ntxhais, ces yuav pw li pw xwb, ib tag kis los txog tav tsam no tsis sawv los ua tshais noj. Yog niam, nkees nkees li os. Koj tsis ua koj xwb, kuv tseem nkees nkees li os. Koj tsis ua koj. Tsis sawv los ua tshais noj ces twb xyaum tub nkeeg tag npaum koj li. Kuv nkees nkees li, koj tsis ua cas, koj ua tau koj tsa kuv, kuv mam los noj xwb. Tsis tsuag xwb xyaum tub nkeeg na. Sawv los ua tshais thiab na. Yog tub nkeeg tag npaum lawm, tub los tub tawv, ntxhais los ntxhais tawv. Yog. Yawg, koj ntxuav tais diav koj mus ntxuav nram hav dej os, txhob ntxuav koj lub toog ntsej kuv tsis tau zoo pw li os. Ua vaj yus tseem tso niam tus laus los ua li cas tub nkeeg tag npaum li lauj, sawv los ua tshais tej no yuav mus lawm. Ua yog, tam sim no tseem ntxov li os. Ib pam tsij ua tshais noj ib pliag, ua tshais tau siav ces tsa kuv los noj ib pliag tsaus ntuj peb mam mus ua teb. Li ntawd kuv rov qab pw kuv nkees li niam. Tub, nej mas tub nkeeg dhau paub li thaum ntawd, txhob xya nej xwb los cas tsis muab nej no cuam pov tseg kav liam os, tub nkeeg tag npaum nej li. Niam, txawm tias txhob xya li cas na, peb cov hluas na, lwm hnub na peb yuav nyab los mas peb thiaj tsim nyog ua nej noj pob. Nej cov ntxhais tsam mus yuav txiv na, ib ntsis lawv muab xa tuaj na, nej tsis qhia cov ntxhais, nej cov niam, nej cem cem kuv mus yos ua si os, tsis nrog nej nyob lawm. Koj nam me mus tsi na, cas tsis ua tshais noj li, lub qaib lub ntses os. Cas tseem pw tom txaaj hab, tsam no tseem tsis tau sawv hab lauj. Poj tais luag tej mus teb taag li, tsam no tau tshais noj li. Koj nam sawv ua tshais noj mas. Ua luag tseem nkeeg na, koj kom koj tus ntxhais ua mas. Ua cas tseem yuav kom tej ntxhais ua, yus ua nam ces yus sawv tsees mus qha mus nthe na ho cia li sawv tsees mus. Laj laj tau mej lub tshais noj li lawm, teb chaws lawm taag lawm ho. Ua li no yuav ua cas tau noj tau haus li koj nam. Koj nam, taag tom txaaj lug los tseem sawv lug theem pob tsaig hab, taws tsis rauv, tshais los tsis ua noj li ua caag lawm. Ntxhais no los saib nam li saib nam hab xwb, saib xuv tooj nkaus hab xwb. Mej lub neej yuav nrug xuv tooj ua neej los mej yuav mus nrug mej lub sab lub ntsug ua neej na. Cia li sawv tsees mus. Cas yuav kuv nkees nkees has mej li os ntuj. Hauv laus no mas xyov thiaj yuav taij noj mov nkaus xwb tseem ntxuv tag npaum luaj na. Luag twb tsis tau tshaib plab thiaj yuav taij noj mov, ntxuj luaj li. Kuv tus thaub laus no maj noj ces sawv los noj pib tsib rau zaub qaub nkaus noj. Thov, rau tau mov, noj mov. Tau los? Noj mov. Noj mov. Noj mov. Yuav me tub ntawd, noj mov. Noj mov. Noj mov, mus teb, peb yuav mus teb lawm. Koj ua tshais noj tsib zaub qaub xwb. Mas twb tsis muaj dab tsi noj li. Zaub qaub xwb ces kuv noj tsis tau li koj na. Mej noj mej, tsis lam noj no xwb mas. Coj me nyuam noj kuv tsis noj zaub qaub xwb. Tsheb kom ua tshais noj no, ua tau tseem tsis kam noj hab. Na, noj mov tag lawm ces mus sawb sim ntim su tej, nrhav tej hlau tej, tej txuas wb mus teb. Kuv tsis mus nkees nkees, tsis mus koj coj ntxhais pub me ntsis koj mus. Cas noj mov tag lawm tseem has tas nkees hab lawm. Tsis mus nkees nkees li, koj mus koj xwb. Cia li sawv tsees mas. Tsis mus. Sawv tsees, sawv tsees, sawv tsees. Cia li mus npaaj tsuag tsuag, kuv npaaj kuv li hab wb mus. Lig lig lawm lauj. Nkees tag npaum pw xwb, tsis mus teb lawm. Ua cas tseem rov qaab lug pw, noj mov taag tsis ntim su li lug hais, yuav lug pw li lawm hab xwb lauj. Tej quas puj no ntuj, cia li sawv mus, yuav has pes tsawg zag, yuav tsaa pes tsawg zag lawm. Tsuag mas mus es txhaj li nquag mus, es luag mus es yuav cas nquag na. Koj tseem mus dab tsi koj na? Tej quas puj no mas sawv, mus txhob lug lawm na. Nyob cuag koj sab. Tsis kuv mas, tuaj pais tsi? Kuv tuaj pem puab peb, koj tuaj pais tsi? Tuaj pais nrog kuv nam puab mas. Koj pais tsi nrog koj nam puab? Ua kuv tsis yuav yug thaub. Ua teb ua teb xwb kuv yuav tsis tau. Cas tsis yuav? Kuv tsis yuav, ua teb ua teb xwb kuv ua tsis tau teb li os. Kuv tsis yuav, tuaj pais nrog kuv nam puab. Ntawd, koj mam luag pais nrog kuv nam puab. Le mas, pais kom tsij pais. Ub, nyaj cua ntawd ces ib sij tsis tuaj ib lwm ne, twb zoo nkauj kawg sav ces ib sij tsis tuaj ib lwm li. Tsis tau na. Koj lam. Tuaj, tsis yog tuaj nyab, los ho los nrog nej nyob. Es cas ho hais tias los nrog peb nyob lawm? Es tsis yuav lawv, lawv ua liaj ua teb ua tsis tau teb. Es cas tsis ua siab ntev? Yog ua teb ua teb ua tsis tau teb li os, rov qab nrog nej nyob. Ntawd ces los tsev. Ntxhais, sawv los, phoj tuaj es sawv los ua qho mov rau phoj noj. Niam, kuv nkees li, koj tsij ua no. Tsis sawv los ua ces tub nkeeg tag npaum li lauj. Kuv nkees li, koj tsij ua. Cas tub nkeeg tag npaum li tej. Ua cas yuav tub nkeeg tag npaum los tsis sawv los ua tshais ua mov tej noj li os. Es neb muaj lus dab tsi koj hais tias koj los nrog peb nyob yog no yog laus nej ua li cas? Twb tsis muaj mas nyab, tab sis mas lawv ua liaj ua teb tas li, twb ua tsis tau liaj teb ces rov qab los nrog nej nyob. Sab sab ces no nqa koj lub hnab coj mus cia. Ua ntawd mas. Tej niag muam thiab tej niag ntxhais no los toob kawg toob kawg tseem tuaj txog ntua tseem tuaj pw no xwb thiab ntshe kuv tsis yuav li lauj. Ntuj ntuj, ces nej tuaj pw tsheej pab xwb tsis mus ua hauj lwm tsis ua mov noj. Sawv los mus mov noj. Cas toob kawg ntag mas yuav tuaj pw lam cuag xwb lauj. Los mus ua mov noj, cas nej yuav toob kawg ntag mov no, yuav tuaj pw lam cuag xwb. Pheej tuaj cem dab tsi niam, hais koj tus ntxhais thiab phauj nkawd ne, kuv mus ua si os, kuv tsis khoom na. Me choj, sawv mus ua mov noj pab. Kuv nka phauj, ua mov noj. Yog, kom es nyab mus ua mas. Nws twb yog ob tug ntxhais neb tsis mus ua, neb pheej hais ua hais no dab tsi na, kuv tsis ua ua li os. Niam, koj mam mus koj xwb peb nkees li. Nej sawv los mus ua mov noj ces toob kawg ntag mas cuag, koj sawv los mus ua mov noj los mas. Ub, nej mas cem neeg dhau os, tsis nrog nrog nej nyob li os. Ub, me choj, phauj khiav. Ub, yog ces phauj mus ne. Ub, niam ces kuv mus thiab, kuv mus ua si os, tsis nrog nej nyob thiab. Niam cem peb.